Halo, balik lagi dengan case review. Dino iki aku bakal review hot rod atau buat sing terserah mau ngomong hot rod atau mau ngomong rodimus. Di kota ini ada ilustrasi rodimus. Ganteng lah modelnya, cuman di kepala ini kurang detail, jadi ketok merah toh. Padahal yang bisa lihat ilustrasi ini ada birunya nyala-nyala. Terus kadang-kadang kalau di beberapa ada sing warnain tanduknya itu di kepala, di jidat itu kuning. Ini juga made in Vietnam. Background ini saya nunjukin, ada headmaster-nya, terus bisa jadi motor dan sebagainya. Dan Titan Master-nya nama jenenge Fire Drive, which is di Jiwon kaono, di komik pun kaono. Jadi ini ya sekitar melok-melok di tas itu, tapi ini paling enggak edisi Rodimus nyar. Kita buka dulu. Ini mari dibuka. Pas dibukanya posisi punggung ini kayak gini. Ini mesinnya itu diputar terus ditekuk gini. Nah, ini baru benar kayak gini. Nah, ditancapkan di ujung sini. Ini baru jadi Rodimus. Di kota ini dia dapat 2 pistol, ada tingkat manual, dan modelnya ini saking modelnya itu headmaster, dan ini apik, artikulasi ini sama macam-macam karena ini ball joint, tapi yang ini bukan, tapi ini juga bisa putar, jadi lumayan akeh lense ini juga. Terus ini bisa diputar gini, bisa ditekuk gini. Nah, kaki bisa miring-miring ini, dan yang penting pinggangnya ini bisa putar. Nah, tapi ini termasuk Rodimus yang ganteng, mungkin termasuk yang ganteng setelah sing NK atau Universe yang kemarin. Kita coba di transform. Nah, tapi sebelum ditransform kita ngomongin soal CaTZ. CaTZ ini lumayan rapi, cuman di punya aku ini ada kayak bekas pentolan bekas cat ini, tapi ya sudahlah, namanya juga pabrik ya toh. Di kepalanya ini seperti biasa, di kepalanya selalu minim, cuman ini polos, anggapannya polos lah sebenarnya, tapi ya sesuai yang Rodimus kan memang warnanya cuma gitu toh, gak ada detail warna aneh-aneh. Bisa dicopot. Kita ngomong soal Fire Drive dulu. Nah, Fire Drive ini mukanya cukup detail, cuman memang kalau sebagai yang seneng Rodimus hardcore gitu, ini rasanya kurang Rodimus, soalnya Rodimus kan memang bukan headmaster, gara-gara ada gini. Cuman kalau aku sih rada-rada gak peduli, pokoknya kan ono Rodimus baru gitu. Jadi buka ini. Nah, sing elek itu kalau untuk headmaster itu terutama sih dari Hasbro. Nah, sing dari Takara Tom itu sih api. Nah, dari Hasbro ini minim sorot jatuh ini polos tok gini. Nah, tapi ini artikulasi standar, tangannya bisa gini karena di ball joint, tapi tidak bisa jauh-jauh kan. Terus kepalanya bisa muter, ini juga dipakai buat supaya kepalanya bisa muter. Sekarang kita transform sih. Pertama tangannya dimasuk ke dalam gini, terus ini dilurus
Nah ini ada tab kan, itu ditekan sampai bunyi klik, terus ini dinaik 0. Nah ini dibuka, terus ini diputar. Nah kaki ini dirapat 0 gini, terus ini dinaik 0, terus telapak kaki ditekuk ke dalam. Nah terus ini lurus 0, terus ini gini. Tapi sebelum ini diputar, ini diturun, ini diputar ditekan. Nah terus ini ditekuk sampai ke dalam gini. Nah terus ini ditutup. Nah terus ini ditekuk maju. Sebentar. Ini belakangan tangannya. Oh, ini depannya mesti diputar ke depan ini, terus ditekuk gini. Baru habis itu kaki ditutup. Nah, tapi kayak jiwan sing asli. Terus salah satu feature pertama, naik helm, master bisa berdiri sini kan, ada pentolan sing buat Hasmaster berdiri pada kayak biasa, tapi cuma di atas ini tok. Oke, tapi ya sopo sih mau pasang kedua. Terus mari gitu, ini nih dibuka, itu jadi tempatnya nyetir. Jadi Hasmaster bisa dilepokno sini. Nah, terus tutup. Sip. Nah, terus pistolnya ini ada port di sini sama di samping. Ini bisa dipasang gini. Oke. Cuman LE, kualik. Ini nggak boleh kualik, kalau nggak roda kayak muter. Jadi karena ini ngepas, karena ini kan dekat roda, jadi bisa ditaruh sini. Nah, bisa di situ. Atau kayak mau sing punya jiwa nih dan sing punya target master. Nah itu misalnya ini digabung, ini pistol bisa digabung sini. Oke. Terus bisa ditaruh di sini. Nah ini kayak sing G1 tapi sing versi target master. Itu pistolnya bisa ditaruh tekan kayak gini. Ini termasuk Rodimus sing paling apik sing aku punya modelnya. Ya usah ngeliat kalau itu headmaster atau bukan ya. Kalau misalnya sing nggak seneng headmaster atau sing fanatik Soro mesti persis ini, itu pasti ngomong ini elek soalnya ada headmaster. Tapi ini sebagai Rodimus, ini mainan sing apik. Recommended Soro. Jadi nek bisa nek sempat tuku dan seneng, apalagi seneng karakternya, tuku ini apik. Oke, sekian dulu dari aku. Thank you sudah ngeliat review sampai habis. Ditunggu review-review berikutnya.